Karbi Anglong arongsopi Diphu pen chenglok Karbi Anglong penang an adim Rongker karkli. Chotiki boche sonse riso ejang kemeji aphan Hemphu Arnam ahirjume kehang. Rongkhang Bithung Rengthama Hamren constituency along kachelat atovar power block kangpu pen rong arat aphan kepanong. Diphu Hemari Bey arong karkli a-Rongker along keprekjek asai kedeng. Sarpi ru aphan old age pension kepajir. Kardom, neli Karbi Prime Time abirta thanbang Sami Junali Timungpi, non birta angton pen arju-ik tha. Karbi Anglong arongsopi Diphu pen chenglok Karbi Anglong penang an adim Arkoi pho arni Rongker karkli si chotiki boche sonse chili ar-e riso ejang kemesenji aphan Hemphu Arnam ahirjume hang rinti. Karkli kaphejo arong aje angbong Karbi ahamphang along Rongker karkli ta isilo. Rongker aphai penang an do, laso angbong Pirda Rongker, Than Rongker, Vophong Rongker heihui henlo. Rong isi rup isi hamphang isi longri khei boche sonse chili ar-e riso ejang keme ahirjume Hemphu Arnam pen ahirjume kachohang henlo Rongker kaphejo. Rongker karkli lote keso ke-un-e lapen avur akrem pen saidak saiplinji pusi kekroi do. Lahai akemang pen Diphu rongsopi angkang Hemari Bey arong, Langmili Hurna Terang arong, Babu Terang arong, Lurulangso Part 2 Harlongki Bey arong, Chephong Sajir Ram Teron arong, Phonglangso Rongtharve lapen penang an adim along Rongker karkli dunsi Arnam arni pen chepame. Rongker karkli abirta nelitum along birta nanglebomlang. Seta pini arni ke nelitum isivet donang pusi pini Rongker rong-ok nelitum pachun-iklo, karkli kaphejo, nelitum la Arnam aphan chardom chardi pen nelitum than nangchinang ta apu nangpi pachak nangpidunpo. Lasi nelitum rat aphan, rat atum ta chini pen Arnam ta la pini karkli amo ke bun mukan ta bang me-o pen khinde khempat pe laso atengsi nelitum dak Rong Karbi arat mekardom suri mekardom pharo anta pini ingsamjin pen nelitum pachunlo, bun mukan langlo, bun mukan mesenlo, apu ta angdeng mesenlo, achak angdeng mesenlo, apotsi nelitum ning arong thu la-an suse. Lake rongsopi, Diphu rongsopi. Oh. Lasi nelitum dak rong isi than thili kechepame aphansi nelitum laso Rongker abangke arkli ponlo. Pining pen ningkan pho lo. Kechoklo. Lasi karkli pon ke la Hemphu Mukrang Rasinja ponlo. Diphu athan ponlo. Inglong Kiri, Rong Anglong, Than Murti, lapen Longle Ahi-i. La-ansi nelitum ponlo, lapen pini amut mukan abangke mesen. Si nelitum thek ponlonglo. Lapen thu nelitum labangso arong non don 330 aphai la atumsi pini labangso a-Rongker abangke klem ponlo. West Karbi Anglong along ta Arkoi pho arni Rongker karkli dunsi Hemphu Arnam pen chepamedun. Rongker kacharkli pen ajok rong isi rup isi, hamphang isi, rongber rongthak lapen Karbi Anglong mesen me-etpo pusi kurusar atum ning chepathedap. Ove suri suri ajutang porom puthi sar angthun ingthun dunsi Arkoi pho arni West Karbi Anglong along ta penang an adim Rongker karkli dunsi Arnam arni pen chepamedun. Nelitum apherangke pen birta kelong ateng West Karbi Anglong Lumjong Kathar arong, Bumroi Bey arong, Karbi rongsopi arong heihui Rongker karkli dun. Kurusar atum se patamsi ningkanvang phak ningkanvang chor avur keklem saidak saiplinji aphan kachingki kacharchung charchak Arnam aphan hirjume chohang. Nangpari pari saide, lapen longri athan itum pon, longri athan ta laso alo kota Bumut, Lokan, Anghoi, Alangpong pen ha ari apuran ta pari saide. Lasi pon ta nelitum dak nerong don 14 mate don 15 do, lasi nelitum ankanvang ateng nelitum laso Rongker pu nelitum kapalon pon. Lasi pining anta nelitum apor ateng pensi tarik 5 ke nelitum kardom kardi kapeme apor. Nelitum abangke la Sarthe Bey arong abangke Rongker verpo, mekar sitame nelitum don 31 do, lapu-an pen chelangpet pensi nelitum tangka chirung pen rong arnam chepame pensi an chepachoklo, lapen kebi kethe aklim angphar sarpi sarpo pen tame nelitum lasonsi cho-ardom bomlo, rong asarthe abang iklo, alangli helo rong asarthe iklo, lapen neli abang ariso basa barimlo. Sitame nelitum la bumut bukan tame kadokave ta rat ta theklonglo, me-et mesen, lapen ahok ta khinde ason ave. Lapen lasi nelitum tame dak nelitum arong aras tame don 11 arat do. Nelitum ning arong ajelo, aningkanvang sitame nelitum la Arkoi tarik 5 abang nelitum ke mane palo Sarthe Bey arong abang ke neli phulo, neli phu Longsing Bey lo, pen nelitum riso basa barim lapen Hemphu Sarthe lo, neli pen alangli riso basa abang, riso basa lo hapu abang ke, Rongker abang la Arkoi tarik 5 abang nelitum aningkanvang sitame kerverji lapen nelitum kerverpo nelitum. Lapen arnam akanghon pirda pirchung arnam akanghon pen nelitum botor bukan Kamura sitame men nelitum bachini ma. Oh, botor bukan sitame nelitum Sarthe Bey arong. West Karbi Anglong Rongkhang constituency Bithung Rengthama lapen Hamren constituency along Arkoi 5 arni 18 sose akimi rong kacheleng atovar Powell Block ingpusi rong asor arideng pajir. Areng kelok kechengsi aningkan achiklo mate Karbi Rongker arong aje kepado avarmon angbong Arkoi 5 arni pardun ron pen Rongkhang constituency Bithung Rengthama lapen Hamren constituency along kedo kadokave 18 sose arong kacheleng atovar Powell Block ingpusi constituency kethom arat arideng pajir. Rongker karkli avarmon angbong MP Horen Sing Bey arideng pen kangpupon kacheleng Powell Block lake Hambi Anglong, Bor Anglong haihui henlo. MP Bey arideng pen Rongker ahem kimi lapen Bordongka Jor Terang adak kedonbom RCC adolong ta lang charidam. Tovar kimi Powell Block kangpu amei along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang lapen Dongkamukam Municipal Board ameiphu anparta Ward Commissioner atum cherap chetodun. আজি পবিত্ৰ দিনত ৰাইজৰ উপহাৰ দিব বিচাৰিছোঁ আমি। আৰু এই ৰংকেৰ দিনতে আমি কাৰ্বি আংলং এটা মেছেজ দিব বিচাৰিছোঁ যে এই চৰকাৰৰ আঁচনিবিলাক আমি গ্ৰহণ কৰিছোঁ। আমি আধা ৰাস্তা আমি ৰাস্তা দি গ'লো। এতিয়া আমি ৰাজনীতি কৰিছোঁ। আৰু ৰংকেৰৰ দিনতে ৰংকেৰৰ যিবিলাকৰ পূজা কৰে, তেওঁলোকৰ কাৰণে আমি বাল্টিং আৰু বাল্টিং দিছোঁ আৰু আৰু থাল দিছোঁ। আৰু লগতে আমি ৰংকেৰ পূজাৰ দিনতে এই আত্মসহায়ক গোটবিলাকক আমি হাঁহ পোৱালি আৰু গাহৰি পোৱালি দিয়া হৈছে। এনেধৰণৰ আমি ৰংকেৰ দিনত, এই পবিত্ৰ দিনতে আমি ৰাইজক Riso Terang kangthurji aphan pura non hejong Nehru Yuva Kendra pen Tirkim LP School along Riso Terang kangthurji aphan pura isi block level convention pado pusi nelitum along birta nangpale. Riso Terang aphan kangthurponji aphan pu mangsi non hejong Nehru Yuva Kendra thihek pen NYK lapen Tirkim Sarpo Club atum cherap chirisi Tirkim LP School along isi block level convention pado. Mei mate convention along aluhi sarpo aman pen Diphu rongsopi along kedo NYK asaiphu Kalpana Gangopadhyay chetongdun. Mei along jasemet NYK pen riso ejang atum aphan keklem kedam lapen arpu alam Joysing Kro pen than pachini. Mei along Ward Commissioner Lahor Sing Kro, Pritam Rongpi, Tirkim Sarpo Club ariso ejang atum chetongdun. Rongker kaphejo arong aje angbong Bithung Rengthama constituency suri suri self help group asarpimar aphan hem rit kaboche ahormu ronsi kerap pajir pusi nelitum along birta nangpale. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang arideng pen Arkoi 5 arni constituency 1112 self help group lapen don 502 sose aphan hem rit kaboche ahormu kerap pajir. Don 500 sose aphan hem kaboche ahormu pajirdet aphi vokak aso lapen longhong aso ta kapangreng aphan ronponthu. Keron kepajir amei along EM Tarendra Brahma, Amarsing Tisso, EM Lunsing Teron, MAC Darsing Ronghang, Ramsing Timung, Rongkhang LAMPS ameiphu Mongor Bey, Dongkamukam Municipal Board ameiphu Tilisram Ronghang lapen penang an kethe keding abangphu bangphi atum chetongdun. Non malomso apor aphan birta amoing tonpik sinang. Kardom, neli Augustine Enghi, President West Karbi Anglong District Youth Congress. Lasi non kevangji Karbi ningkan kimi mate areng kelok aningkan kimi mate ilitum kekroinei, ilitum Karbi Rongker kevangji aningkan pon sose ining karong pen Arnam angno hirjume hang pensi kadokave aphanta Rongker mate ningkan kimi ahirjume pajir-iklo lapen pon sose non kevangji aningkan kimi pen ilitum kadokave pran isi mate ok pran mesenji aphan neli Arnam angno hirjume hangpilo, kardom. Kanj Shopping Mall is a gulf of Assam Enterprise and the Hill Areas Department. A glorious one year now. Here's everything you need: groceries and household supplies, cosmetics, personal care and skincare essentials, appliances and electronics, stationery, men's and women's clothing along with tribal clothing. Also a huge Durga Puja offer on Swati brand. An offer you cannot refuse. Kanj Shopping Mall, Diphu Manja Road, Manja Industrial Complex, 782461, Manja, Karbi Anglong, Assam. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Rongker karkli along pachetonsi Diphu Hemari Bey arong arongker along sarpi ru aphan old age pension akerap ta pajir pusi nelitum along birta nangpale. Diphu Hemari Bey arong along Rongker karkli kepedo pen anparta sarpi ru aphan old age pension kerap pajirsi isi keprekjek asai paklangpon. Rong isi angbong kachingki menei lapen hem rit kapoche kemenei atum aphanta rong pen archopon. Monsam angbong karkli arongker along khei 12 Nepali, Bihari, Adivasi akhei chetongdun. So Rongker along kepon abangke Hemphu Mukrang Rasinja, lapen adunthu abangke Inglong Kiri, lapen inut abangke Inglong Kehai, lapen adunthu keponthu abangke Diphu athan, lapen than amurti, lapen than achek ama, lapen arlok. Lasi labangso ase karkli abangke chuning ason nangthak pining ta nelitum abangke me-o. Lasi vomut vokan ta nelitum abangke chuning ason nangthak mesen lapen nelitum la Rongker rong-ok karkli abangke nelitum Karbi akhei pu khei kangthim lapen Karbi akhei pu ilitum abangke kosonlo pu, Karbi akhei abangke khei barim pu laso abangke Karbi pu laso angthek do. Rongker aphan pensi nelitum abangke old age pension scheme piponji. Non abang alomso nelitum chengdappo lapen ako rong angbong nane arloso sarpimar atum lapen sarmar atum angbong ta discipline, mane alangtum social along kam keklem nei, rong angbong kachepaduk nei, laso award ta nelitum so-arlo aphanta kepanong pidun do lapen sopinso aphanta kepanong pi do. Halaso award ta don nelitum chengpo. Lapen nelitum penap lithot 6 tarik lithot ta nelitum laso award piji je osomar atum lo kacharli atum percentage ko-an ongji ma, komat atumsi first, second, third lapen lucky pass atum an pen nelitum pine ason pen nelitum laso award abangke ningkan phli angbong, ningkan phli pen nangchenglo, non pining an ke ningkan phli abang complete po. Laso award abang piponbom. Lapen mo penap lithot ta nelitum ako 6 tarik arni ta rong isi angbong pen 5000 akioi laso award abangke mo penap 6 tarik abangke nelitum piponpo lata. Karbi Prime Time abangke lapu-an si kangtonpiklo, dome thakme, kurvangthu.